Rock-a-Field! Lights, that's what I feel. Lonely in bed, I'm serious and dead my best. I'm serious and dead my best. I'm serious and dead my best. Sou, wéi fannt dir zweet dann de Rock-A-Field? Ma wonnerbar, et ass dee gäilste Festival am Joer. Kommt dann och nach e Sonnde rëm, oder? Natierlech si mir hei, mir schlofen Okay. hei. Op wéi eng Bands freet der iech dann am meeschten? Alleguerten. Et ass einfach d'Ambiance, déi déi hei d'Saach aus, et ass net d'Bands, et ass einfach d'Ambiance vun de Leit, déi d'Saach ausschlaggebend mécht. Ok, super. Villmools Merci. Dat ass meng Ambiance! Wat haalt dir vum Rock-A-Field? Wie habt dir Broken Back Mord noch gefunden? Sehr cool. Ich kannte die vorher nicht und auf jeden Fall super. Sehr schön. Und auf welche Band freut ihr euch am meisten? Ähm, tja, Pixies, Pixies, Steve Aoki. Cool. Und die beste Band von gestern? Bring me the Horizon. Bring me the Horizon. Deichkind. Okay, super. Daraus der I think of things that make sounds. The rest I can do without. Sou, wéi fannt dir dann de Rock-A-Field bis elo? Mega! Mega cool! An op wéi eng Bands freet der iech dann am meeschten? Steve Aoki! Steve Aoki! Woo! Wéi fannt dir de Rock-A-Field? De Raff. De Raff. Mir schwätzen iwwert de Raff. Mir kënnen och iwwert dech schwätzen, wann s du wëlls. Ah, fuck jo. Nee, RAF. Mir schwätzen iwwer de Rock-A-Field. Rock-A-Field, den hunn ech. Nee, de Rock-A-Field hunn ech cool fonnt bis elo. Ech hoffen den Aoki rappt dat nach an Frankräich gewënnt haut an dann. Mir hunn de Rock-A-Field cool fonnt an d'Bands ware wierklech gutt. Mir freeën eis och op d'nächst Joer Rock-A-Field erëm dobäi ze sinn an d'Theresa ass dat Bescht. Also wéi fannt der de Rock-A-Field bis elo? Mega gutt! Mega gutt! Sehr geil! Wéi hutt der dann No Wonder sou fonnt? Jo, net schlecht. War méi chill Musek. An op wien freet der iech dann am meeschten haut? Steve Aoki. Wéi hutt der da Bilderbuch sou fonnt? Wat mengs de? Top! War wierklech cool! Wow! Cool, coole Gitarrist! Also wierklech, wierklech eng Sau! Ma dir hutt jo gëschter selwer, sorry. Ja, kee Problem, kee Problem. Schwätz du, so du, so du. Dir hutt jo gëschter selwer gespillt. Hutt der nach aner Bands sou gekuckt oder? 100 Prozent. Déi ganz Zäit, wa mer net grad feieren, da kucke mer d'Bands. An déi waren all ganz cool. Bis elo wierklech mega Festival. An villes entdeckt och. An mär selwer hunn eise Concert och ganz cool fonnt, dat war Spaass. Jo, et war och wierklech gutt. Jo, merci. Dat ass léif. Merci. Papagei mat derbäi. Dierf ech rëm schwätzen? Jo. Am Fong zimmlech cool, also Camping war mer bis elo déi meescht Zäit, do ass eng super Stëmmung, déi meescht Leit si richteg gutt drop an mir waren och scho virun zwee an dräi Joer, ech war virun zwee an dräi Joer schonn hei an ëmmer positiv iwwerrascht vun nei Bands déi ech da gekannt hunn, vun deene Leit déi wierklech offen sinn, jo. Léiert een wierklech vill nei Leit kennen an dat ass dat wat Spaass mécht. Et kann een souzesoen och zesummen nach e bësse feieren. Dat heescht Dir géift de Camping definitiv recommandéieren? Definitiv, also léiere wierklech cool Leit kennen, déi vun iwwerall kommen. Super! Alors vous, vous voulez revenir l'année prochaine? Ouais, ouais, ouais. Ouais, faudrait que la bouffe soit un peu moins chère quand même. Wéi hues du de Steve Aoki fonnt? Immens, Mann, de beschten DJ ever, man. Das war das Geilste in meinem ganzen Leben. Das Geilste. Ech hoffen de Video huet iech gefall, vergiesst net ze liken, ze deelen an ze kommentéieren a vergiesst och net den Eldo TV Channel z'abonnéieren a mir gesinn eis an engem Mount erëm, bis dann ciao ciao.